Билмен беһи күннәге аһылык бүтегәр бар ас бу миннигез тотойы аһы биһиги үксүгәр эт истән барар боллак бутна кини сүрбетче көрүнгә бар бит. Бүген беһи билмен арас көрүнгәрен кардыра бит. Күндәле бирегә күндү көрәчүм соргу тугуй болуктун. Күндү көрәчләр бит биһи бүген билмен арас көрүнгән астык бут мәтте бар шеф асчыт Константин Матаналов. Бес көрің, ха? Бұл анда ұбаға әтеттен. Бұл ұбаға әтеттен филеті барар. Онына мұнда қаппысты, тұшуыны қаппысты. Тұз, лук, перес бітті, ха? Мұнда бұл үккесін әшінгі бұл табады. Мұнда қартық сығылақ, таба бәтін сығыты. Чеснок-тақ, тұз-тақ, перес-тақ. Онына соевы соус күтінгі дүреттіл. Бұл ғротаға деті бі зеленнях, она то картошка лаха, бу тюрдус начинка вот плана чирбалок полар, вами лохан туга гох тус перес, бета га, бехес начинка вот плана бу хаме интересне то соба искева, бу мане бастан она харатигар лук жарить дует, ол она соба вот он бахарам теме бу хайдар блахет тугар, ол она бу тустан перестан бу карта кеме зелене вебет. Ота тесте, тестені кеге барды ағыр. Олар әрі ән тесті қада боларын білек білек қарау. Тесті бәйәт, әне нұқта ға? 30 минуте. Қатя бұл 30 минуте. Манна ұл бар, бұрдук бар. Раз ұл, сымыт, туз, онына бұрдук бітті. Үшөлдік халғын тақыва кына лоқ. Халғыны қоқ болуына имбетәвет, онына ханне табыса. Масарғытайын көп бақы. Бұл бейіні ханне мұт тесті. Дәрмеге яғни? Отын көріңмін. Бен илін имінен біланды. Кірдіқа рағаты мәйет ұяғым бұғылар. Ота күшкен мейте қанады. Оны эластичны шөй болынады. Кей-кей тесті мей рас-рас болыр. Оны. Кеменірі ұбағас, кеменірі қалың болан қалы. Жағанда білін. Үләлі әйіқпет, тесте әметер әме үләлі әқ бұладшы. Оңдық болады. Білмен кеғе маққа Қытайттан кәдбеттен білдері бі. Бұл олағыдары нұтшаларға барыс күрдік қангер әтілдікте. Ата бейіға нұтшалар ағалықтыра де. Ата бейіға нұтшалар ағалықтыра де. Олен бұрдық қанта кәдбеттен де болдықта. Удмурскай тұлттан ақара бі. Білмен дженді. Білмен, хлеб и ухо день то багаются, ола то ола то куга хамай генерин бурдукто на хлорани а та так тради. А то основной пельмень бу семейный на халтианы. Джекерген хал. Джекерген ха. Хлор. Ахам бар кини. Эре булдар булдар. Миннигес блюдо булдар ди. Батта. Ки хам да хал бол бат. Аголор гунин баралар. Хлор би ки хо тан ман бартин асты тур дирхами тох лала. Аны омықтарға бараларға бар аса бетті. Жапонларға геоца, грузинларға хинкали, бүреттерге манты, Қытайдарға цадзы ден. Равиоли ден бар. Равиоли ден итальянстырға. Онты бейі сақаларға чоқ тоқтен болады бейді. Бейіға пілімен ден нұқ атынан қалуға дежі. Мен оға аспар жаным оттан күгақ тілдерін, күгақ аст тілдерін өйдейді. Ата ол ата хен магендаптыр. Магендаптыр де, күгақ құлдық формалаған ең болды, бұрылаған ең болды. Болды де. Құнастан мұны дархан пілімен бетін ұрық бұд. Бұл ұру тұр көттен бар пілімен. Деген жүк сақа пілімені болады. Бұл тотауы, ха? Әнекенде Ачаттан бар жаңылы, оны шу бәдік асты өт. Туға кәмей ұлған боларды, кәне? Кәне размері ұлған ағады. Бұл кальсоның бұғық бұд. Ұбаға тәуіне түргенді бұғыра болу? Ұбаға тәуіне түргенді.
بام بيخا Дархамыт бустар. Дархамыт уже бустар.
خضروات تلبخ بتاع ترجعني بوهارة سايب إذا قبستتن إبدا بوهران إيهيجار كتر بلاندي هويدان باران بوران هويدان باران بوهر منك بولنا أسترا صوص برم دايفدم نرخان تدن مهنگا تختا هايدن بولنا تختا چسنوك تاخ خارة بيرستا بقا لابود Ik heb een aspect van haar gebruikt. Ik heb het niet in haar. Hoe is het eigenlijk dat je het barbouw hebt? Ja. Ik heb het niet in haar. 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 Ik heb het niet in قسمه انت بوهاري اوت جارس بولله مقدر يارلنه اي صحچو بوستا انا بوجو بوليو موتتا كارات قطان بيرا قطو بوغو گيوتزا دا يتافتا اوناتم بو تو فالگانو سمن ها هدري حطقن بو تو بارسيان تطاون ها او يوگو نه چاستا برابط كلبي سي Paling baru kalau par ketinggian lama ni kan beda ni. Itu bahu terbentuk, ha? Konstantin, ent testin os elastisnya bobotie itu al bahu tu apa dari? Oda hanya nana tu teste. Cukup hanya nak tak dia tu. Kemana hirga dah? Kalau nikah dah tak. Тэгэхээр нэр сэтгэл даваад чуннаа кини маннак болоо. Бу байта тухтур тэнгэ таян бер. Тархадан берэр дэх бу влажнахын. Бүн овощной бутны урок. Бу овощной бута мен нэг же тугунан бухар, ха? Чи бу мен таёжные кудук, только бу бугыта тахатар ятым болу. Он там каракы перменны бутны урок бутта. Эсэ атын омуктар фруктала, на мен оролдор бит, коллабораттор фрукта бассейне бий манны. Келмеге. Манны кадя. Вот и беха яблоко, груша дия ха. Вишня ген басталды, да? Вот и вишня да бак кыра вот. На. Этинде более тоха остар. Плотно ёс. Плотно ёс. Фруктала. Этинде кадя ойлу буту джа, кадыр ара. Джара. Камтудан биярымдын да. Камтудан биярымдын. Кимден аттак болар ити? Это был овощной день. Был хор, был лым день. Мало хам тут тут. Он и папа, он был тут тут лым. Был тут тахватым, был тут тахватым. Хадрадара. Хадрадара. Он был бетаген, он был тут там беха. Был уток от ее длынник турду. Лым был хор уже. Константин, был мне оларгу хептяк ахалы курду болрэвче. Картофельный пюренден мэнэг оларгу хепта. Оғау осынан тас көстейді оны бетеменнен адауларды. Луқтаға хевеппейін үнде құрдық ба бұлатшатты. Луқтаға хевет олар өлдіқтар білген? Оны луғын қалуыр. Блендердан бұран. Әтегер құттаққа қантан білек, не? Амтаны мінетен береді ба. Уыты көтті. Бірмені берем болында. Білім, манна жа бұл үті тоқ бірмемізім бағарыпты. Алаштай білмеймін де. Энергия пәккерәнік ұрын көйімді. Бәрінен бұлағында тоқтықты құқта. Пары көте құқта. Бұ парынан бәрін жүрі. Ите ата қысын үйті бұстай? Осы барындағын әттім үйті болады ба. Бұл мен мінес бағын. Түргенлік бұғарар өткен? Маның өтінен керге тәуіт. Топлеонның әрі бастар. Зелінден кейге тәрі. Әттірмен мүтеріне мандық. Күрі кей ұрызмен тақты бұтын оған күртік жарылды өт. Мұны бұты жаған мені хабар болықта, ға? Бұты жа. Өтірлі қаппақтан мен бүтті. Бұл мана лохан хоғыз күнің қағы. Бұл чирдақ. Бұл чир балықтақ.
Bu bilmen tesisine orarga tuğuk albastır bağları. Albas tuğuk tek kahar. Sımıt kutağın. Aha. Sımıt sımnatar bolla adi. Duğağın uğran turan bağıttı. Sanağın uğran turan. Sanağın uğran turan. Sımıt tıkayı bula. Bile buharıgır navarot katağınların beri. Testen bile ırıqlayın bol ba. Белок була тугу. Антон бухарыгар кенемандык камтыдан беректе. Бу чир балыкта билмен турган бухары болот дейт. Бу өсө турган ба. Антон же икралах бутна урук булна кандык бар балык басса деп булады. Аха. Антон жегер кандык балык барына. Муксун деп ахам муксун. Чир деп ахам чир. Омур деп ахам. Омур деп ахам омур. Тока наха сала кайыр эми Хочу того. Блин, это хог барта сыл он халадю. Хор и хе, и сюда. На карту кавен берет. Форма на усах, а ты вернее ханада, где? Эй, метод ашиттер или гитгер, ус полокут надо уладить. Ага, каракут на небе. Onda bu oğullar göçüyor, bu motorikaları haydır diyende. Haa, hani bir... Bu, tokullu bak. Cekirgen, uruk onluk etedi, cehennem barıstıyım. Bugün mahinden ha deleyen, iyi anlık... Uçutlahım diyeneyim de. Diyeneyim, erari bu manlık bilmenire kantım bulanlık hanı. Anlıga. Soba iskektak, çirdak bilmenire de, benra ordakına bulları. Benra ordakına, ha. Hani bir cekirgen cerga bulun sebebi. Bıçak olur, hobo alacata en oralar diye. Onu min... İskihan olan bir hatçok olur. Bunlar da belen boldu da. Anton, bu sürge iskihtiyak lepteske alacı yoruları bitti. Böyle astarın arahın elbette hata. Kuba elbette olur mu hadi? Körünge. Körünge. Cene bilgin iskihtiyak bilmemiz nasıl? İskihtiyak bilmemiz ne olur? Halde buluk daha ikinim. Ata kendi bu takay, hemen bu hıdan yapar. Ha? Direğine bir menü ötü de. Antana ne hemen yes bulur? Sliwaşına rılan yun. Manda lukta, okropta, iskek birerde. Aha, tuz beres. Tuğ soğuz bastı ne bir? Balık beyatın bulyonu var di. Rıbını... Onu varar bitti. Aha, bulyonu varar ikka hep. Ha? Onu bulyonu verer orduk. Çiğir Kolor tepede cumuva vardı. Oğlantın bulyon oğurum baran. Bulyonu gitti. Bir daha künüs ebekke minde. Olduk bolar. Oluk minnes bolar. Kolor bugüne pelmen minde olan hep. Asnovnoy ikisi de bulyonu kutu bulan hep. Onda kada üşüyü. Has kolora balık kalır di. Ondan kalırayım da oğlan bandı kolor kuhap oladı. Oğlan kuhap oladı. Oda bu iminde bu Собора гене ден бол бакка ха. Осы нәте искех чирен гене бар ди. Холор кын да тоңну җиби да инде. Ордор айбатта. О, онда ланҗа. Муннан бара. Муннан бара. Та карадан алды җиңе дә. Бугун шу дөш арида. Олык сахатчы. Бу камя амтан да туспа туп. Буспут искех кире. Аха, буспут. Бири. Инче кай булганы, ту хатан пермеңи кой баккын. Ол онда албаханна бар. Аспыт берилерге бүйүч ана деп бүткеп сәбептерине искек ка самый элбак витамини бар бит балык. Аха. Ото хамы бүгүн чүгөйүн барында бери. Оготу бар. Дем боларды. Балык даганы ге. Та убутор гүйдө. Балык бүгүн мана. Оган бебит. Чирда. Пельменте. Да, это был. Рыс полагала, тюрганник бухар. То, с нами тюрганник бухара, а в любви пахах. Блин, он их тюрт, да? Тюрган тарганов, эй, кара. Бу размера каракей был уже. Тархай пельмен тюрганник бухара было. Бу, все тюрган был бы. То, кара был ухтай. Вот он, фигге даваны. Табагастах. Табагастах. Төйөнүн бута кайда тушанын. Ошо эң жилдер батта. Оглор мен нүкө жачылар дейт. Бута кайтыл менлери. Бу маңгынга алар деп ок. Көп кырк.
түгер ахач билеминде. А, аны хозур билен билдер. Огуру курдук чо. То төхөнүн үлөх отчонун негестен. Эй курдук чи. Бу матка өтөмө чо баата. Түрүстүн белеме бар. Жок, асеп курта. Амтан хамин негести. Чой бел. Ана карылак бала. Ана карыда бар дейсиңби? Вот иске болсо, ана карыда кинет парата. Ауыз барсат. Хамай барсат туга да? Хамай барсат туга. Ондан нек кюхот ен наха біле. Балык бәдеме тоқып байды. Кюхоты хе білдер. Кюх лугу. Айылға. Аха ула ди. Равиоли с кроликом дизе астылар. Алы кәрегер. Кинлер емет бүгі бартын күталылар. Аха. Бе, ону кубақтақ. Пельмени мен урукпадын хэвэбэб тяна аудым. Только ну кова, эдбэх кова сохпла веха. Кенлер гене бэлэ домашнэй кролик бэлэ. Это курусы кудук мусмаган. Бэйнэ дичь бэ, все таки. Замачывай дэх. Неха брахни караха болыр бэ. Только вах, усанан тохте, бэлэ кеннеге. Агаях. Ну, бэн адахатын. Түгі бар ғой. Құстақ та пельмені ұрыққа хаяқ олыр. Анды сезон бар, андылақ пельмен. Да? Тұқ барда бастыр бұл әне. Табатыла дейтім дейте. Табатыла. Олық деликатес бұл әне. Табатыла мәне ғол. Бұны отанларда ғой, морошкала, ең ұрыққа хаяқ. Осы бұтырақ ең тәбі сыйғат. Бұтырақ дейе. Ота бұтырақ бәрескеті бар Там мана тэгэ басыйв тэгэ бэ? Басыйв тэгэ бэ? Фантазиям бэ? Тока халасты хэ ханадан. Тили. Тили. Добус, да? Тахалан барарынна болтыр. Мэнэ хатара бэд. О, тесты бэд. Үллян лохан бэн тэрмэнэ бэ бэд. Барта басу бэ. Сахалы мақалы пэлмэнэ бэ бэд. Балык бие хат бахтян баранда. Сахалар тотойту кагы бүтэ хөвлүй бүт. Усайнан кие остолтон тотон турохтахту, эвдер кратык турохтахту. Ото этелдерінен кратык ачык жақтахан дейін, де? Әрі-әрі бие тойыз сұлай өвдер. Холар, ча бұл қора жануар ачык та хаджын дей қағып, ә? Онтан дейгал нұрар жануар күні бұғата хаджа қамсына мәқсөр жануға айқа да ачык тұрған баран. Ары баран хулан қалықын хәпте хан өмі. Әлбәқ калорийна дәулі. От тоха, мастыха, мустуха, едаха. Та, бумандыға бұдар, мен бұл пелімен бұл. Скептақ пелімен бұл. Әмен 5-6 пелімен бұл. Бұл себеғер дағаны үші. Көгін ұтыманды оңырыққа хәп. Оңыра, оңасты. Мекен бірін бұхарам бұл. Ағаныққа хәп. Үші ба бұл әкізді. Үрібіл күндерге осталқы олырын. Пелімен бұл оңырында. Тәлік сезон ұр қолауыра тәліктен мен өнің күлмен ұр қолады. Әрем барам бар ұр қолады. Ол тәлігі неме бұхарам барам ба? Қапыстылағы мен ұр қолып болу, бар көптақ. Қарылан барам, тәлігі неме тоқып бар. Секеді, ең бірінден қота қаджа, оны бұхарам барам ұр бұдан ұдық жағынды бұл. Луқтан әле да, тұмала. Тәлігі мен сливочный түгі көбілі. Ну, оно хочу и было. Жареный лук, это и на бассар. Джек Константин, бегун, бу часан ран игерен бу. Без арас пельмени растатын. Барыта начинката беги хални путер барастыр ди. Маннык доступнай ди. Доступнай ас. Үлгі бартыгар бар була ди, холобра. Ас эгелгетин, ас арахын, әлбәттә мин беһи маннык джегерге мөмкин күдүлү окуп дисеп, онда боларын курдук, бери биттимгер, жамызга хакемтер бахан алды. Ата астан үллән дейбін, ата дұрова хеджен, барта тәңгі болды. Константин айқы мақтына бұн, ән үлігар стилері бағар ауыд. Үссі дағаны арас темаларға беге ән беге тоқ күлді амыт көрсі өкпі тенеріне бұд. Анан күнді күрашылар бұд, беге бері бұд маңын темектелер, бүгін көрдірілі бұд ұрсеттірі көрәңгіл. Бәғіт жегерген етінің маңынық туғалақ ағынан күнділең. Күнділең күтті, чәген, чәбдік болың.